première fois je monte dans le monde. Avec mon pote, on fait une balade. Il y a une rando par ces chemins. Ouais, je sais pas, il y a plein du monde, frère. Mais viens, on va vers l'étang et tout. Ouais, on passe par là, on va vers l'étang. Ah ouais, mais tu t'es censé dire on va à l'étang. Ouais, bah c'est ce que je fais, moi. Bah vas-y. Regarde ça. Moi, tout à l'heure, je vais filmer. Réserve les suspensions. Alors sachez que sur l'autre vidéo j'ai mis partie 1, partie 2, tout comme ça, j'ai des problèmes, je peux pas les mettre. Je fais des trucs mais j'arrive pas à les faire. Vas-y, roule.
par là. Non, il a même pas vu, mais c'est pas grave. Vas-y, passe. Hein? Moi je partais prendre le chemin là-haut. Ouais, on va le prendre. Là, je suis allé où? Là, on fait demi-tour là, on reprend.
Ah, mais vas-y. Ah mais Loïc, Ouais. tout à l'heure là, je te disais, moi de la moto elle voulait plus démarrer. Ah. Bah vas-y, démarre là et on roule. Tu sais, t'es pas obligé de rouler à fond tout le temps. Hein. Je sais pas si t'as un rapport hein. Ouais, mais on peut se balader aussi. Vas-y.